Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Brigadeiru Jenerál Filomeno Paixão de Jesus, apela ba populasaun hotu, liuliu sira ne'ebé iha ona direitu vota, atu bele bá vota ho vontade iha eleisaun antesipada, hodi bele hetan loos governu ne'ebé metin. Ami-nia, portantu, avaliasaun, mas ameasa boot liu atu dook tiha rain la iha. La iha. Ne'ebé à vontade, ba populasaun sira atu bá postu, bá vota ne'e bá à vontade, i ami-nia apelu mak ne'e ita bá vota hotu para ita halo be governu ne'e hetan loos governu ne'e metin para ita mós tuur no. Antes ne'e, Ministru Defeza no Seguransa, José Agostinho Sequeira Somocho, mós deklara katak, Forsa Defeza no Seguransa sei asegura seguransa ba populasaun hotu atu bele tuir eleisaun ho di'ak, no sei koloka seguransa espesiál ba líder istóriku sira atu hala'o movimenta hodi livre durante prosesu eleisaun antesipada. Isaias Fernandes, Tito Livio, GMN.